Deng. Ha? Doon kuya. Ha? Doon kayo. Yuhu! Yuhu! Doon kayo banda. Ha? Doon. Pwede pa kayo pumunta doon. Maluwag naman eh. Opo. Doon ka kay kuya. Dali. Ambon? Hindi. Hindi? Maliligo ka naman mamaya eh. Niligo sa ambon? Yes po. O dali, doon. Magbulol kayo natin doon. Whoopsie. Ayun, chinilas niya. O, dali. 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 Oh. Anya patas lamang uli ma. Adeng may toys. Ay. May toys. May toys. So, doon kayo dali. Doon. Ha? Doon kayo maglaro. Ayan. Dali, doon. Takbo kayo doon. Hanggang doon. Oh, dali. Punta kayo doon. Hanggang doon. Ha? Saan? Huwag muna doon. Makati doon. Opo. Dali, takbo ka doon. Dali, nandyan na si Ading. Dali. La, may momo dyan. May aswang dyan. Ay, isa. Ha? Ha? Ano? Opo.